dai manu. Bisa, Bang. Ini aja. Gimana lagi, Om? Bisa, Bang. Oke, demikian saja permainan dari Bro Herman Giawa dan Bro Agus Bengkulu, dimenangkan oleh tim Bro Herman Giawa. Oke, untuk terus mengikuti update dari lapangan voli MPN. Silakan di-subscribe channel Filemon Hulu. Thank you. Dadah.